Toutes trois nous rentrons poudrées. Moi, la petite Bulle et la bergère flamande. Il a neigé dans les plis de nos robes. J'ai des épaulettes blanches, un sucre impalpable fond au creux du mufle camard de Poussette. Et la bergère flamande scintille toute, de son museau pointu à sa queue en massue. Nous étions sortis pour contempler la neige, la vraie neige et le vrai froid. Rareté parisienne, occasion presque introuvable de fin d'année. Dans mon quartier désert, nous avons couru comme trois folles. Et les fortifications hospitalières, les fortifs décriés ont vu, de l'avenue des Ternes au boulevard Malesherbes, notre joie haletante de chiens lâchés. Du haut du talus, nous nous sommes penchés sur le fossé qui comblait un crépuscule violâtre fouetté de tourbillons blancs. Nous avons contemplé le Valois noir, piqué de feux roses, derrière un voile chenillé de mille et mille mouches blanches vivantes, froides comme des fleurs effeuillées, fondantes sur les lèvres, sur les yeux, retenues un moment aux cils, au duvet des joues. Nous avons gratté de nos 10 pattes une neige intacte, friable, qui fuyait sous nos poids avec un crissement caressant de taffetas. Loin de tous les yeux, nous avons galopé, aboyé, happé la neige au vol, goûté sa suavité de sorbets vanillés et poussiéreux. Assises maintenant devant la grille ardente, nous nous taisons toutes trois. Le souvenir de la nuit, de la neige, du vent déchaîné derrière la porte, fond dans nos veines lentement, et nous allons glisser à ce soudain sommeil qui récompense les marches longues. La bergère flamande, qui fume comme un bain de pied, a retrouvé sa dignité de louve apprivoisée, son sérieux faux et courtois. D'une oreille, elle écoute le chuchotement de la neige au long des volets clos, de l'autre elle guette le tintement des cuillères dans l'office. Son nez effilé palpite, et ses yeux couleur de cuivre, ouverts droit sur le feu, bougent incessamment, de droite à gauche à droite, comme si elle lisait. J'étudie un peu défiante cette nouvelle venue, cette chienne féminine et compliquée qui garde bien, rit rarement, se conduit en personne de sens et reçoit les ordres, les réprimande sans mot dire, avec un regard impénétrable et plein d'arrière-pensée. Elle sait mentir, voler, mais elle crie, surprise, comme une jeune fille effarouchée et se trouve presque mal d'émotion. Où prit-elle, cette petite louve aux reins bas, cette fille des champs vallons, sa haine des gens mal mis et sa réserve aristocratique? Je lui offre sa place à mon feu et dans ma vie, et peut-être m'aimera-t-elle, elle qui sait déjà me défendre. Ma petite Bulle, au cœur enfantin, dort, foudroyée de sommeil, la fièvre au museau et aux pattes. La chatte grise n'ignore pas qu'il neige, et depuis le déjeuner, je n'ai pas vu le bout de son nez, enfoui dans le poil de son ventre. Encore une fois, me voici en face de mon feu, de ma solitude, en face de moi-même. Une année de plus, à quoi bon les compter? Ce jour de l'an parisien ne me rappelle rien des 1er janvier de ma jeunesse. Et qui pourrait me rendre la solennité puérile des jours de l'an d'autrefois? La forme des années a changé pour moi, durant que moi je changeais. L'année n'est plus cette route ondulée, ce ruban déroulé qui depuis janvier montait vers le printemps, montait vers l'été pour s'y épanouir en calme plaine, en prés brûlants coupés d'ombre bleue, tachés de géraniums éblouissants, puis descendait vers un automne odorant, brumeux, fleurant le marécage, le fruit mûr et le gibier, puis s'enfonçait vers un hiver sec, sonore, miroitant d'étangs gelés, de neige rose sous le soleil. Puis le ruban ondulé dévalait, vertigineux, jusqu'à se rompre net devant une date merveilleuse, isolée, suspendue entre les 2 années comme une fleur de givre le jour de l'an. Une enfant très aimée, entre des parents pas riches,
et qui vivait à la campagne parmi des arbres et des livres, et qui n'a connu ni souhaité les jouets coûteux, voilà ce que je revois en me penchant ce soir sur mon passé. Une enfant superstitieusement attachée aux fêtes des saisons, aux dates marquées par un cadeau, une fleur, un traditionnel gâteau. Une enfant qui d'instinct anoblissait de paganisme les fêtes chrétiennes. Amoureuse seulement du rameau de buis, de l'œuf rouge de Pâques, des roses effeuillées à la fête Dieu et des reposoirs. Syringas, aconite, camomille, du surgeon de noisetier sommé d'une petite croix, béni à la messe de l'Ascension et planté sur la lisière du champ qui l'abrite de la grêle. Une fillette éprise du gâteau à 5 cornes, cuit et mangé le jour des rameaux, de la crêpe, en carnaval, de l'odeur étouffante de l'église pendant le mois de Marie. Vieux curé sans malice qui me donnâtes la communion, vous pensiez que cette enfant silencieuse, les yeux ouverts sur l'autel, attendait le miracle, le mouvement insaisissable de l'écharpe bleue qui ceignait la Vierge, n'est-ce pas? J'étais si sage. Il est bien vrai que je rêvais miracle, mais pas les mêmes que vous. Engourdi par l'encens des fleurs chaudes enchantées du parfum mortuaire, de la pourriture musquée des roses, j'habitais, cher homme sans malice, un paradis que vous n'imaginiez point, peuplé de mes dieux, de mes animaux parlants, de mes nymphes et de mes chèvres-pieds. Et je vous écoutais parler de votre enfer, en songeant à l'orgueil de l'homme qui, pour ses crimes d'un moment, inventa la géhenne éternelle. Ah, qu'il y a longtemps. Ma solitude, cette neige de décembre, ce seuil d'une autre année ne me rendront pas le frisson d'autrefois, alors que dans la nuit longue je guettais le frémissement lointain, mêlé au battement de mon cœur, du tambour municipal, donnant, au petit matin du 1er janvier, l'aubade au village endormi. Ce tambour, dans la nuit glacée, vers 6 heures, je le redoutais. Je l'appelais du fond de mon lit d'enfant, avec une angoisse nerveuse proche des pleurs, les mâchoires serrées, le ventre contracté. Ce tambour seul, et non les 12 coups de minuit, sonnait pour moi l'ouverture éclatante de la nouvelle année. L'avènement mystérieux après quoi haletait le monde entier, suspendu au premier rang du vieux tapin de mon village. Il passait, invisible dans le matin fermé, jetant au mur son alerte et funèbre petite aubade, et derrière lui une vie recommençait, neuve et bondissante, vers 12 mois nouveaux. Délivré, je sautais de mon lit à la chandelle, je courais vers les souhaits, les baisers, les bonbons, les livres à tranches d'or. J'ouvrais la porte au boulanger portant les 100 livres de pain, et jusqu'à midi, grave, pénétré d'une importance commerciale, je tendais à tous les pauvres, les vrais et les faux, le chanteau de pain et le décime, qu'ils recevaient sans humilité et sans gratitude. Matin d'hiver, lampe rouge dans la nuit, air immobile et âpre d'avant le lever du jour, jardin deviné dans l'aube obscure, rapetissé, étouffé de neige, sapin accablé, qui laissiez d'heure en heure glisser en avalanche le fardeau de vos bras noirs. Coup d'éventail des passereaux effarés, et leurs jeux inquiets dans une poudre de cristal plus ténue, plus pailletée que la brume irisée d'un jet d'eau. Oh, tous les hivers de mon enfance! Une journée d'hiver vient de vous rendre à moi. C'est mon visage d'autrefois que je cherche, dans ce miroir ovale saisi d'une main distraite, et non mon visage de femme, de jeune femme que sa jeunesse va bientôt quitter. Enchanté encore de mon rêve, je m'étonne d'avoir changé, d'avoir vieilli pendant que je rêvais. D'un pinceau ému, je pourrais repeindre sur ce visage-ci celui d'une fraîche enfant roussie de soleil, rosie de froid, des joues élastiques achevées en un menton mince, des sourcils mobiles prompts à se plisser, une bouche dont les coins rusés démentent la courte lèvre ingénue. Hélas, ce n'est qu'un instant.
Le velours adorable du pastel, ressuscité, s'effrite et s'envole. L'eau sombre du petit miroir retient seulement mon image qui est bien pareille, toute pareille à moi, marquée de légers coups d'ongles, finement gravée aux paupières, au coin des lèvres, entre les sourcils têtus. Une image qui ne sourit ni ne s'attriste, et qui murmure pour moi seul. Il faut vieillir, ne pleure pas, ne joins pas des doigts suppliants, ne te révolte pas, il faut vieillir. Répète-toi cette parole, non comme un cri de désespoir, mais comme le rappel d'un départ nécessaire. Regarde-toi, regarde tes paupières, tes lèvres, soulève sur tes tempes les boucles de tes cheveux. Déjà tu commences à t'éloigner de ta vie, ne l'oublie pas, il faut vieillir. Éloigne-toi lentement, lentement, sans larmes. N'oublie rien. Emporte ta santé, ta gaieté, ta coquetterie, le peu de bonté et de justice qui t'a rendu la vie moins amère. N'oublie pas, va-t'en parée, va-t'en douce, et ne t'arrête pas le long de la route irrésistible. Tu l'essaierais en vain. Puisqu'il faut vieillir, suis le chemin et ne t'y couche que pour mourir. Et quand tu t'étendras en travers du vertigineux ruban ondulé, si tu n'as pas laissé derrière toi un à un tes cheveux en boucle, ni tes dents une à une, ni tes membres un à un usés, si la poudre éternelle n'a pas, avant ta dernière heure, sevré tes yeux de la lumière merveilleuse, si tu as jusqu'au bout gardé dans ta main la main amie qui te guide, couche-toi en souriant, dors heureuse, dors privilégiée.